بسم الله الرحمن الرحيم. Боккъала а, хьол хьалха а элчанашха кхаьрдинера хьуна, тӀаккха царех цабешаш хиллачаьрга кхечира уьш шех кхаьрдинарг. Сийлахь болу АллахӀан элчанашех кхаьрдира уьш, тӀаккха и кхаьрдинчарна хилира уьш кхардаран бекхам, хӀинца ма-хиллара, хастам бу-кх АллахӀан, Ӏаламийн Дела волчу. Вай элча Мухьаммадах кхаьрдинчарна хӀара дерриге дуьне делхахь а царна хилларг бахьана долуш, АллахӀа царна бина бекхам бахьана долуш, амма вай валлахӀи даккхийдеш ма ду. ВаллахӀи, вай даккхийдеш ма ду АллахӀа чӀир эцарна вайн элча Мухьаммадах кхаьрдинчаьргара, шеко а йоцуш кхочуш хин йолу чӀагӀо ю хӀара. Боккъала а АллахӀаца а, цуьнан элчанца а мостагӀалла лелош берш, уьш бу-кх уггар сийсазберш. Боккъала а АллахӀаца а, цуьнан элчанца а мостагӀалла лелош берш сийсазбийр болуш ма бу, царал хьалха хилларш сийсазбарх терра. Сийсазбина уьш, царал хьалха хилларш сийсазбарх терра. Иштта аьлла АллахӀа: АллахӀана а, цуьнан элчанна а новкъарло ян гӀерташ берш, АллахӀа неӀалт аьлла царна дуьненахь а, эхартахь а, сийсаз долу Ӏазап а кечдина царна.